So, denn wüllt wi mal wedder en beten wat gegen de slanke Linie doon. De 4. November is de Dag vun den Söötkraam. Na ja, also tominnst in de USA. In 't Leven ropen hett em de National Confectioners Association. Ah, dat se sik för den Dag vun den Snoopkraam utrekent den 4. November utsöcht hebbt, is an un för sik ok en beten drullig. Wo se doch an düssen Dag ok den Dag vun den sunnen Minschenverstand fiert un all dat söte Tüügs ja nu nich sünnerlich sund is. Bet in de 1830er Johren weren söte Saken bloots wat för de Rieken. Zucker weer domals jo bannig düer. Eerst mit de Erfinnen vun de Zuckerpress in 't Johr 1847 hebbt se den Weg free maakt för de Massenprodukschoon vun de Sötigkeiten. Blangbi: De Snoopkraam, de in de USA an'n mehrsten verköfft warrt, sünd de Reese's Peanut Butter Cups un de M&M's. De düerste Pralin vun de Welt is de vun den Schokolatier Felix Knippschild. He hett de Trüffelpralin La Madeleine au Truffe maakt. De besteiht ut 70er Valrhona-Schokolaad un köst 250 US-Dollar dat Stück. 250 US-Dollar dat Stück! Villicht fier ik denn doch beter den Dag vun den sunnen Minschenverstand un eet en Appel oder veer Lannen.